Hallelujah, Jisōs, koṃṃool. Waan mejaṃ Anij Jemām, bar jorrāān kōmij kaṃṃoolol eok. Koṃṃool kōn juon Sunday eo eṃṃan im aiboojoj. Koṃṃool kōn waan mejaṃ ilo wiik eo jeṃḷọk. Eñin raan eo kwaar kōjjeḷāḷọk ñan kōm bwe kōmin itok iṃaan mejaṃ bwe kōmin kabuñ ñan eok. Kōmin kaṃṃoolol eok kōn mour kein am. Kōmin lo eḷtan peiṃ ñan mour kein am jān iiōk. Kōmin lo aṃ kōḷmānḷọkjeṇ kōm jān iiōk. Kōmin lo aṃ aiboojoj ñan mour kein am jān iiōk. Kōmin lo aṃ kōjeraaṃṃan mour kein am jān iiōk. Irooj Jemām ilo awa in kōmij itok bwe kōmin wūjtak lewōj etan. Āinwōt kwōj juon Kiiñ in kiiñ raṇ, kwōj Irooj in irooj raṇ. Ejjeḷọk juon emaroñ measure eok in etaṃ. Āinwōt kwōj Kiiñ in kiiñ im Irooj in irooj. Koṃṃool kōn jibboñōn rainin ilo am kobatok ilo kein kajuon in am pād doon ilo am kobatok ilo am itok bwe kōmin nōbar eok. Kaṃṃoolol eok. Hallelujah, Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool kōn rūkaki ro jinoin im joñan ilo aer ilọk ñan kōm. Jibadekḷọk juon naan eṃṃan ñan kōm bōktok bwe kōmin katak Irooj. Koṃṃool kōn ojāl ro aṃ Irooj. Koṃṃool kōn tikōn rein aṃ. Armej rein aṃ ilo pitwork in Irooj. Board eo aṃ Irooj. Kōmij kaṃṃoolol im bow eok. O aiboojoj, koṃṃool. Hallelujah. Eṃṃan an pād ijin, hallelujah. Hallelujah, eṃṃan pād ijin, koṃṃool Jisōs. Hallelujah, nōbar etaṃ Jisōs, koṃṃool. O, hallelujah, Two, one. Deep breath. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Ijo kwōj pād ie, jutak. Amen. Etal wōt ippān music eo ñan jet an ilo awa in jej pād ie. Hallelujah. Hallelujah. Eṃṃan jerbal in. Hallelujah. Eṃṃan jerbal in. O Irooj, hallelujah. Hallelujah. Jen jab ṃōk, jen kōtḷọk iien in ñan Anij. Kōtḷọk iien in ñan Jemem eo. O, eṃṃan kūr. Amen. Amen. Eṃṃan armej eo ejjab erom pepe ko an ro ri nana, im ejjab ḷoor kōṃṃan ko an ri jerọwiwi, im ejjab kobaḷọk ippān ro rej kajjibōñe kake Anij, ak ej ṃōṇōṇō in kōnono kien ko an Anij, im ej katak kaki raan im boñ. Ej āinwōt juon wōjke eo eddek iturin juon river, ej kalle ilo iien eo ejejjet, im bōlōk ko bōlōkin rejjab aenōṃṃan. Armej rot in ejeraaṃṃan ilo men otemjej ej kōṃṃane. Ro ri nana rejjab āinwōt armej rot in, ak rej āinwōt wūjooj ko rebōrak kōto im pokiḷọk. Anij enaaj liaakḷọk ro ri nana, enaaj kōjepelḷọk ro ri jerọwiwi jān ro ri wānōk. Amen. Eṃṃan, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jen kajjitōk kōn miji pād tok. 253 nōbar ilo ad ilo ḷọk kōkāāl an doon iọkwe ṃool in ilo jibboñōn rainin. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Amen. Ijo kwōj pād ie, kwōn anemkwōj ilo aṃ, ilo aṃ nōbar Anij. lowaan ṃwiin. Ewōr jet ri anjọ lowaan ṃwiin. Iar ṃōṇōṇō kōn aō ba ñan ej jān ilọk ñan ṃōj Jeova jān bōk nōbar lelōñ ḷọk etan Jisōs. Amen. Koṃ kōn ri anjọ. Amen. Ekwe music, letok bar juon al ilo ad bar nōbar Anij, āinwōt ri anjọ. Nōbar, āinwōt ri anjọ. Hallelujah. Luk 11:9 ñan 14. Innām ij ba ñan koṃ, kajjitōk im koṃ naaj bōk, kappukot im koṃ naaj lo, kaḷḷaḷḷaḷ im aor enaaj peḷḷọk ñan koṃ. Bwe ro otemjej rej kajjitōk renaaj bōk, im eo ej kappukot enaaj lo, im aor enaaj peḷḷọk ñan eo ej kaḷḷaḷḷaḷ. Ekwe, jabdewōt eḷap bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ekwe, jiṃṃaan ej peḷḷọk ñan jabdewōt eo an men in aikuj. Jab mijak, kwaḷọk ilo peran. Anij in ad ej Anij in uwaak. Amen. Hallelujah. Ekwe, kwōn lukkuun ḷōmṇak ta kwōn kar share men in aikuj eo aṃ ñan, oktak ñan kōj, jet men in aikuj. Jej kōṇaan bwe jen keememej ro kein raar ilaer jabdewōt kōj, ilaer pād ilo ippān council rein, ilaer ilọk im jibadekḷọk Ottumwa. Jen keememej er ilo jar ko ad. Jar kōn council rein ad, mission in aer, barāinwōt eḷaptata jar kōn jemdoon in ad ej pojak in kōṃṃan ilo Arkansas. So jen keememej eklejia eo so, ilo aer aikuj jabdewōt finance, jabdewōt wāween ko rej aikuj. Eḷaptata kōttōpar kein an eklejia in. So jen keememej eklejia in, ward eo, im armej rein. Ekwe, ñe elōñ aṃ men in aikuj, jouj im kajutak ilo tuankiṃ maroñ in peim. Amen. Maroñ kajjitōk ippān ḷōḷḷap in jined bwe en itok wōnṃaanḷọk im deblọk kōn aolepen men in aikuj kein ad. Ilowaan music eo juon aikuj eo. Jemaroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Koṃṃool MC. Anij in jej jerbal ñan e, ejjeḷọk juon men. Bwe kōjeañ in wōnṃaanḷọk kotak. Jab, Anij in. Anij Jememi ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok jibboñ. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn juon raan eo kwōmaroñ kar kaṃōjḷọk kōm, juon raan eo im iar kōjenolọk im elukkuun aorōk ilo juon wiik, ej Sunday. Enaaj ami tok ñan iwōj iṃōn nōbar eok im kaibooj eok im kwaḷọk Anij, ejjeḷọk bar juon Anij ijellọkūṃ. Bōktok men in aikuj kein am āinwōt kōm armej, ejjeḷọk juon men kōm maroñ e. Ak kōm jeḷā Irooj bwe naan ko aṃ ej katakin kōm, kwaar kōṃanṃan lañ im laḷ im aolep men ko otemjej ilowaan. Eñin Irooj kōmij itok kiiō ilo jibboñ in rainin. Nōbar eok im kajjitōk bwe kwōn iioon kōm ilo men in aikuj kein am. Ilo nañinmej kwōn kemour kōm. Ilo kappok job Irooj kwōn kake ñan kōm. Jar kōn aolepen ro im rej bar tune ippem ilo service in an jibboñ in rainin ñan bar aikuj ko aer. Ijo rej pād ilo kapijuknen ko, ilo jikin kalbuuj, ijoko jabdewōt Irooj. Koṃṃool bwe kwōj pād ijoko jabdewōt. Kwōn bar uñūr er ilo aikuj kein aer Irooj. Eḷaptata jar kōn council ro am, im rikaki ro am kajjojo im rej pād ilo Ottumwa kiiō ak Arkansas Irooj. Jar im kajjitōk ippaṃ bwe kwōn lale er. Kōṃṃan bwe ilo aer waḷọk ilo online ñan katakin Irooj kōmin peḷḷọk mejaṃ im jeḷā Anij bwe kwōj pād ijoko jabdewōt. Kwōj leḷọk kajoor ñan er āinwōt jet ro im iar kab er. Bar juon alen Irooj, kwōn pād ippān aolepen ro im ewōr aer aikuj, ro im raar kwaḷọk im ro im raar jab kwaḷọk ilo jibboñ in. Koṃṃool kōn MC, eḷaptata jar kōn naan eo im kōmij roñjake ilo jibboñ in. Irooj koṃṃool. Ebar etaṃ im kaibooj aolep men kein kōmij jar ilo etan Jisōs, āt eo ekajoor jān āt otemjej. Koṃṃool. Amen. Hallelujah. Jen wōnṃaanḷọk im jen āñin Jisōs. Hallelujah. im ij kajjitōk ippān Shalom bwe en jar kōn aolep juon pād kein ad, juon pād juon. I pray that the blessing that we give you, that we honor you, that we love you, that we show you faith, comfort, love, and happiness. That is not only for the church, but it's for you. It's our respect and our love for you. Thank you for everything you've done. Protecting us as we all came here today to hear the word of Jesus Christ. In Jesus' name we pray. Amen. God is good. All the time. Always on. And before we start, I want to read a chapter from the Bible called Psalm chapter 117, verse 1 through 2 says, "Praise the Lord, all you nations. Extol him, all you peoples. For great is his love toward us, and the faithful love of the Lord endures forever." And I want you guys to pray for us today, and the title of the song is In Him We Are. juon iien aetok, ak ij jeḷā ke jutak ippān doon ilo ad karuwainene naan eo an jibboñōn rein kile tikōn in Jemād ilo aer Anij bōktok juon naan eo kōj ej itok bwe jen itōn ṃōñā im idaak raelepen rainin. Amen. Ewōr jet rej kōjatdikdik roñjake naan eo? Amen. Ekwe, jen ippān music ilo ad letok juon men recording ilo ad karuwainene tok naan eo, im bar itok ippān doon im yokwe doon, ilo jet rej bar deḷọñtok ṃool in eo. Jeḷā ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Hallelujah. Ṃoktata ñan aolepen, good morning. Ña ij kaṃṃoolol Anij ilo jibboñōn rainin. Juon jante eṃṃan. Jejjab ṃōṇōṇō kōn juon tōl eṃṃan ilo jibboñōn rainin. Amen. Kaṃṃoolol Anij. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt im bōk kuṇaō ilo jibboñōn rainin, ikōṇaan kwaḷọk kautiej Anij, kaṃṃoolol Anij kōn mour kein ad. Ña ij jijet ijeṇ lukkuun. Eñjake an Jetōb lukkuun kōṃakūt kōj ilo jibboñōn rainin. Im ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk wōt, ikōṇaan kwaḷọk kile council eo im aolepen ro rej jerbal ippāer. Ikōṇaan wōt kile rūkaki eo jemed ilo Amerika kein, kile men eo. Im rūkaki ro rej jerbal ippāer. Kōjeañ ḷọk kile Reverend eo jemed ilo eklejia in me ejako ijin. Ak jekōṇaan kaṃṃoolol e kōn pulpit in me emaroñ share tok ñan kōj bwe kōjeañ jab bōjrak ñan ad kwaḷọk naan in Anij. Amen. Ikōṇaan kile erro, Reverend Kato an iien kab Charlie Kelen an iien. Jeḷā kar rej tok ilo kweilọk eo an council. Ikōṇaan kile music im media ilo aer kōṃṃan bwe iien kein ren eṃṃan. Kile aolepen raṇe rej kobatok ilo live stream. Ikōṇaan bar kwaḷọk aō kile koṃ ilo jibboñōn rainin. Kile aolepen rūtto rein, jijet im jemed, barāinwōt aḷap, baaṃle kajjojo ilo jibboñōn rainin. Jejjab ṃōṇōṇō. Kaṃṃoolol Anij. Ilo an music letok wōt juon ainikien eṃṃan, ij wōnṃaanḷọk wōt im jar. Kaṃṃoolol Anij kōn juon eoon enaaj bōktok ñan kōjeañ ilo jibboñōn rainin. Ikōṇaan kaṃṃoolol kōrā rein jinet kōn ut in, ak ñan jabdewōt in. Koṃ kanooj in eṃṃool kōrā ro, aolep ilo mija ro kab kōrā ro, koṃ kanooj in eṃṃool kōn wōt in. Jab eḷap ijoko. Okay, ij wōnṃaanḷọk wōt im juon ainikien, wōnṃaanḷọk wōt im jar. Ijo kwōj pād ie, jipañ ilo jar kōn eoon in kōjeañ ej roñjake ilo jibboñ rainin. Jen jar kiiō. Anij Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok. Koṃṃool kōn juon iien eṃṃan ilo karōk kab pepe eo aṃ. Kōmij kobatok ijin kōn ejjab elōñ wūn, ak wūn eo dein kōn am itok im kwōjarjar etaṃ im kwaḷọk naan ko aṃ rekajoor im reḷap. Koṃṃool kōn kōjparok eo aṃ. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt im naaj deliver tok jet eoon ilo jibboñ rainin Irooj, ij jar kwōn kakajoor eō. Ededeḷọk aṃ kaalikkar ñan kōm armej. Ak kakajoor eō ilo aō ejjeḷọk kajoor im mālōtlōt ilo ña. Ak kōṃṃan bwe kōmin roñjake im meḷeḷe kōn naan kein aṃ Anij. Kōjeraaṃṃan aolepen eklejia in, armej rein, rikaki rein, jinōm jiroñ, aolepen kōttōpar kein aṃ rej pād iṃaan. Eḷaptata naan in kōmij pojak in roñjake. Bar juon alen, ij jar bwe kwōn jouj im pād ippa ilo jibboñ rainin. Koṃṃool. Hallelujah, amen. Ṃool Irooj. Jemaroñ bar leḷọk kabbokbok ñan Irooj. Ekwe katakin an jibboñ rainin, ikar pojak kake tok ñan kōjeañ, ej mour eṃṃan. Mour eṃṃan. Title ṇe ej ba mour eṃṃan. Im elōñ jet men ko leen Jetōb ñan ad maroñ kōjerbal naan in mour eṃṃan. Amen. Aolep mour ko ilo kōj armej rej itok jān leen Jetōb. Im elōñ jet eoon ko ijeṇe ikar highlight i. Im kwaar bōktok bok eo aṃ, kōpeḷḷọk ñan bok in Galetia 5:22. Ej kōnono ijeṇe ej ba men ko leen Jetōb rej iọkwe, jouj, ṃool, ettā bōro, kijenmej, mour eṃṃan, jeḷā irooj eo make, lañlōñ, im aenōṃṃan. Amen. Jemaroñ leḷọk kabbokbok ñan Irooj. Rainin, jej aikuj kōjparok wāween ad pād ilo jerbal in an Anij. Kōnke elōñ kain area ko jemaroñ rōḷọk ie, jemaroñ jab jiṃwe ad kōṃṃane. Ak men eo eṃṃan in kallimjek wōt Anij im leḷọk wōt būruōṃ ñan Anij bwe jen pād ilo iaḷ in me ejiṃwe ej letok ñan kōj. Amen. Ikōṇaan bar riiti ilo Galetia 22:5. 5:22 ej ba men ko leen Jetōb rej iọkwe, jouj, ṃool, ettā bōro, kijenmej, mour eṃṃan, jeḷā irooj eo make, lañlōñ, im aenōṃṃan. Point nōṃba 1 ikar bōktok ñan kōjeañ ej bōro eṃṃan. Amen. Bōro eṃṃan. Jet iien jej inepata, jet iien jej wonder. Kōnke būruōṃ eḷak bōk jikin ilo men ko me kwōjjab ṃōṇōṇō kaki. Ekwe, ekōṃṃan bwe kwōn jab ḷoor naan eo bōro eṃṃan. Etke jej jab bar kabbokbok ñan Irooj? Ikar jeiki aolepen eoon kein ijeṇe bwe kōjeañ en lale wōt laajrak kaṇe. Im kwōnaaj baj kōpeḷḷọk wōt bok ṇe aṃ ñan Rom 12 im 2. Kōjeañ ej itok bwe jen kōnono kōn naan in bōro eṃṃan. Im elōñ jet eoon ko ikar kōllaajrak ijeṇe. Kōjeañ enaaj ḷoor wōt laḷ im roñjake ilo wāween aō kar kwaḷọk aolepen men ko leen Jetōb. Im point eo ṇe jinoin ej bōro eṃṃan. Koṃwin jab anōk ṃantin laḷ in, ak koṃwin kōtḷọk An wōt būruemi kōn an lukkuun kōkāāl ḷōmṇak ko ami. Innām koṃ naaj maroñ in jeḷā ankilaan Anij men eo eṃṃan im eo epen im ej kabuñ būruon. Amen. Etke jej jab bar kabbokbok ñan Irooj? Eḷap an eṃṃan eoon kein ilo Rom. Kwōjeḷā, ilo ad kōtḷọk būruod ñan Anij, im leḷọk aolep aikuj ko ad ñan e. Meḷeḷein naan in, enaaj wōr ankilaan ñan ad kabuñ būruon Anij. Amen. Koṃwin jab anōk ṃantin laḷ in. Aolep men ko me kwōjeḷā ke rej ekkar nana, rej jān kallimjek wōt men eo epād iṃaan. Kōn an lukkuun kōkāāl ḷōmṇak ko ami, innām koṃ naaj maroñ in jeḷā ankilaan Anij. Wow. Men eo eṃṃan im eo epen im ej kabuñ būruon. Kaṃṃoolol Irooj. Laḷ eo, bok ṇe kein karuo ilo bok in ej bōro eṃṃan, Pilipai 4 im 8. Eṃṃan ke ami lale jeje ke jemaroñ jouj im riit ippān doon? Pilipai 4 im 8. Ekwe kōjeañ wōnṃaanḷọk ṃōk, iep. Innām ro jeiū jatū. Hallelujah. Kōjeañ aikuj lukkuun kōjparok, āinwōt ba, mour eṃṃan. Ejjab āinwōt ad etal ñan juon eṃ im ba, eṃṃan ke aṃ mour? Ekwe ejjab. Meḷeḷein naan in, mour eṃṃan, im ikar likūt point ṇe, bōro eṃṃan. Āinwōt an eṃ kōṃṃan bwe en lōñ ankilaan Anij ilo mour ko an. Amen. Pilipai 4 im 8, innām ro jeiū jatū, ñan kōjeṃḷọk naan kein aō, koṃwin kōjparok, koṃwin kobrak ḷōmṇak ko ami kōn men ko reṃṃan im rej men in kautiej, men ko reṃool, men ko remejaja, men ko rejiṃwe, men ko rerreo, men ko rej kabuñ būruon, kab men ko men in nōbar. Jemaroñ ke bar kabbokbok ñan Irooj? Hallelujah. Leḷọk wōt, bok in Luk. Āinwōt aō ba ke ej laajrak eo aō kar lukkuun highlight naan ṇe ijeṇe. Ebwe kōjeañ bar maroñ jouj im riit ilo Luk 6, 43 kab 45. Ñe kōjeañ pojak, iep, juon, ṃōjke. Hallelujah. Hallelujah. Kallimjek ṃokta, kōjro ban Anij ñe ke rej jab kallimjek pālak ṇe kōjro ṃokta jān arro kōṃṃane wāween. Amen ke? Kōjro ej aikuj kallimjek ṃokta kōjro. Kōjro ban katakin armej ñe kōjro bōd. Kōjro bōd, ebwe armej raṇ rebar bōd. Kōjro ej aikuj lukkuun kōjparok ilo wāween arro bōktok naan in Anij im kōṃṃane jerbal in. Juon ṃōjke ewānōk, ejjab kalle leen ko renana. Im juon ṃōjke eutaṃwe, ejjab kalle leen ko reṃṃan. Bwe jeḷā ṃōṇōṇō ṃōk ñe būruō enana, ak ej kōṃṃan eṃṃan, eṃṃan eo in. Kōjeañ ban kōṃṃan nana im kōṃṃan eṃṃan. Kōjeañ aikuj kōṃṃan eṃṃan bwe en eṃṃan. Kōjeañ ban wōt nana ñan nana. Jabdewōt wōjke ear kar kōn men ko leen, koṃ ban tūmtūm leen wōjke piik jān maroñ. Ak ebōk kūr jān kālōklōk ko, juon armej eṃṃan ej kwaḷọk eṃṃan jān ḷōmṇak ko reṃṃan ilo būruon. Juon armej nana Ej kwaḷọk nana jān ḷōmṇak ko an. Wow, eṃṃan ke an ḷōmṇak? Ko renana ilo būruon. Bwe lọñiin armej ej kōnono jān obrak in ḷōmṇak ko ilo būruon. Kōjparok aṃ ḷōmṇak kōn men eo me kwōj kōnono kake. Jemaroñ ṃōk kabbokbok ñan Irooj. Elukkuun kaṃṃoolol Anij kōn katak kein. Laḷ wōj wōt bok in Sam 51:10 ej kōnono jeṇe. O Anij, kwōn kōṃanṃan juon bōro erreo ilo ña. Kōṃanṃan juon bōro erreo. Eḷaññe ikar illu building eṇ ṃae, eñin im jibwe peiū. Jouj im karreoik eō im kōṃṃan bwe en wōr juon bōro ikōtaaṃro ekāāl im eṃṃan. Eḷaññe jejjab leḷọk kabbokbok ñan Irooj. Hallelujah. Ej ba, O Anij, kwōn kōṃanṃan juon bōro erreo ilo ña. Likūt juon Jetōb ekāāl im ṃool ilo ña. Hallelujah. Ña ilukkuun eñjake ñe iar kōṃṃane katak e bok im lukkuun kōjeraaṃṃan. Kōjeañ ri eklejia, kōjeañ aikuj kōṃṃan eṃṃan, bōro eṃṃan, im kakāāl būruon ñan doon bwe kōjeañ en jerbal ippān doon ilo eklejia in. Amen. Laḷ wōj wōt. Point eo kein karuo ṇe, im eo bar wōr jet bok ikar likūt ippān point ṇe, kōṃṃan eṃṃan. Ekar wōr juon kwaḷọk, rūkaki Reverend eo Will ekar kwaḷọk ilo jemād eo. Jab ukot nana ñan nana. Ñe juon enana ñan kwe, kōṃṃan eṃṃan ñan e. Āindein, meñe elōñ inepata ko reddo ilo būruōṃ, ak kwōmaroñ bar kōtḷọk jidik iien aṃ ḷōmṇak im etal ñan kapijuknen enana, joḷọk aṃ bōd ippān bwe en eṃṃan. Jemaroñ bar riit ilo Epesōs 2:10. Iep. Wow. Anij ear kōṃanṃan lañ im laḷ. Kōjro jañin itok ñan lañ in, ededeḷọk an Anij kōṃanṃan lañ im laḷ. Ear kōṃanṃan kwe im ña. Jemaroñ kabbokbok ñan Jisōs. Kōn men in kōṃanṃan an Anij, innām kōn ad juon wōt ippān Kraist Jisōs. Anij ear kōṃanṃan kōj bwe jen mour im kōṃṃani jerbal reṃṃan ko eṃōj an kōpooji ñan kōj bwe jen kōṃṃani. Jej aikuj kōṃṃan eṃṃan wōt, jerbal eṃṃan, bōro eṃṃan, ṃool eṃṃan, kōṃṃani jerbal ko me remejaja reṃṃan. Aolep men kein rej pād ilo title ṇe, mour eṃṃan. Amen. Wow. Ḷọk wōt. Iban bōk kōjeañ ilo juon iien aetok. Kōjeañ naaj tōtōr ḷọk wōt ippān eoon kaṇe. Ekwe Ecclesiastes 9:10, kwō lale wōt ej ba, kwōn dikdik ilo jerbal ko kwōj kōṃṃani. Kōnke ejāmin bar jerbal, ak ḷōmṇak, ak jeḷā, ak mālōtlōt ilo laḷ eo an ri-mej, ijo kwōnaaj ilọk ñan e. Amen. Kwōn dikdik ilo jerbal. Jerbal ko kwōj eddoiki, kwōn dikdik. Kōṃṃani, toon wōt aṃ maroñ, joñan wōt aṃ maroñ. Kōṃṃan eṃṃan, jipañ rūkaki eo aṃ, jutak rūkaki eo aṃ, tikōn ro aṃ, ri-tōl ro aṃ. Aolep, āinwōt ke kōjeañ in kōjeañ jerbal ñan Anij. Jekar jab itok bwe jen luk doon, jen juṃaik doon, jen kwaḷọk men ko reṃṃan ñan doon, ak jen jutak likin jerbal in an Anij im rūkaki rein. Etke jejjab bar leḷọk kabbokbok ñan Irooj? Hallelujah. Kwōn dikdik ilo jerbal ko kwōj kōṃṃani, kōnke ejāmin bar jerbal, ak ḷōmṇak, ak jeḷā, ak mālōtlōt ilo laḷ eo an ri-mej. Kwōjeḷā ñe ewōr juon al me kwōj kōjeañ ilo iien mej kaṇe. Etan al eṇ kūr ej jikin? Me ñe iien mej kaṇe rej kōjeañ. Ekwe, Unin an eoon in kōnono rainin. Ilo eṃṃan dettaṃ, aolep jea ro roñjake. Ilo eṃṃan dettaṃ, kōmaat aṃ maroñ jerbal ñan Anij. Kōnke ñe kwōnaaj jako rọọl ñan bwidej, that's it, ejjeḷọk bar mour. Amen. Kōjro mej im unin an ba kwōn kōmaat aṃ maroñ jerbal. Ilo iien ṇe eṃṃan dettaṃ. Kwō ḷak rūttoḷọk, kwōjeḷā bōro eṃṃan, kwōjeḷā mour eṃṃan, kwōjeḷā jouj, aolep men kein. Ḷọk wōt, Jon 9:4. Jej aikuj wōnṃaanḷọk wōt ilo ad kōṃṃani jerbal ko an eo ear jilkintok eō ke ejja raan. Bwe enañin boñ, innām ejjeḷọk emaroñ in jerbal. Kōmaat aṃ maroñ jerbal. Jerbal, jerbal, jerbal. Bwe ñe kōjro naaj mej im ilọk jān mour in, ejjeḷọk bar iien jerbal. Elōñ jet bwebwenato rej kōnnaan jañin ej jibjab roñ. Ak jeban bōki bwe ej jibjab roñ. O, erūtto ḷōḷḷap eṇ, kiiō eukweḷọk. Ḷōmṇak eṇ an ej ba e too late ñan jerbal. Ejjab, Anij ej kōjerbal aolep jokdon iiō ta. Ak eoon ṇe ej kōnono jeṇe bwe en kōm meḷeḷe. Kōmaat aṃ maroñ niknik jerbal, āinwōt niknik aṃ jerbal ilo iien ṇe me eṃṃan dettaṃ. Amen. Galetia 6:9 ñan 10. Innām jen jab bōk in kōṃṃan eṃṃan, bwe eḷaññe jej jab ebbeer, jenaaj ṃadṃōd ilo iien juon kōn. Innām toon wōt an wōr iien eṃṃan im alikkar, jen kōṃṃan eṃṃan ñan jabdewōt. Im eḷaptata ñan ro rej nukuṇ ilo tōmak. Amen. Naan ṇe nukuṇ ilo tōmak, kōjeañ in. Jej aikuj kōṃṃan eṃṃan ñan doon, jerbal ippān doon. Rej lujo, ekwe, ta ṇe iba jān in? Kōṃṃan eṃṃan. Rej ippa ijo, kōṃṃan eṃṃan. Ewōr wōt juon armej ej lien men otemjej, ej Anij. Jenaaj ṃōk in leto letak, inepata, ba enaaj, ak Anij ej ba, ña wōt Anij, ij Irooj, ijeḷā ta ko kwōj kōṃṃani ilaḷ. Amen. Kaṃṃoolol Irooj. Ekwe, kajjitōk ṃōttan bar ruo eoon. Eab, eoon eo ṇe, eliktata. Kōjeañ itok bwe jen lale aolepen laajrak in kar wūnin kōnono wōj in jinoin. Im eoon ṇe enaaj bōktok aolepen jepḷakin katak in ilo jibboñōn rainin. Ñe jemaroñ bar wōnṃaanḷọk im riit ilo Pilippai 3:12 ñan 16. Yep. Amen. Kaṃṃoolol Anij. Ij jab watōk eṃōj aō dedeḷọk. Im eṃōj aō lukkuun weeppān. Ak ij kōttōpar wōt. Ij kōttōpar wōt im kajjioñ bwe in wiini mejān kajjik eo. Kwōḷak itōn bar ṃaaj, rebar ba ijo, kwōbar reilik. Kwōḷak itōn bar ṃaaj, rebar ba ijo. Etke kwōj jab jibad wōt mejān kajjik eo? Amen. Aolep men ko tulikūṃ rej ba e, kōnke Anij ke ej ilo būruōṃ. Jekdọọn ta. Ñe kwōj juon opija, kwōj juon ri tōl, kwōj juon tikōn. Bwijin kain naan jenaaj roñ. Ak naan ṇe ij ba jenaaj lukkuun roñjake. Ak ij kōttōpar wōt Ij kōttōpar wōt im kajjioñ bwe in wiinij mejān kajjitōk eṃōj an Kraist Jisōs wiinij eō kake bwe in an. Ejjab ba en an jabdewōt, bwe en an. Kōjro ej ḷak etal, mour indeeo, mour eṃṃan, bōro eṃṃan, aolep men kein kōjeañ naaj iooni, eḷaññe kōjeañ naaj kajiṃwe alen jerbal. Laḷ wōj 13. Joḷọk bōd, ijeṇe ej ba, 13, ro jeiū im jatū, ilo ṃool, ij barāinwōt jab bōktok ke eṃōj aō tōpare, ak juon wōt men eo ij kōṃṃane. Eñin ij meḷọkḷọk, ij meḷọkḷọk men ko rej pād ilukū. Amen. Meḷọkḷọk im reiṃaanḷọk wōt bwe kōjro en tōpar mejān kajjitōk eo. Hallelujah. Jen leḷọk kabbokbok ñan Irooj. Kabbokbok ñan Anij. Im kate eō bwe in tōpar men ko rej pād iṃaō. Iṃaō. Kwō bar kōṃṃan jidik, bar kōṃṃan jidik, kwō tōpar. Ekkā an rikaki eo Jepeda ba, enaaj waḷọk juon crown in mour ioon bar. Juon men in kōjeraaṃṃan. Amen. Kōnke ej kwō tōpar mejān kajjitōk eo. Hallelujah. Jen kaṃṃoolol Anij. Jej riiti eoon in, jen eñjake ilo ad meḷeḷe kake. 14, innām ij ettōr jiṃweḷọk wōt ñan mejān kajjitōk eo. Hallelujah. Eo bwe in maroñ wiini. Bwe eñin mejān kajjitōk eo, kūr eo an Anij ilo Kraist Jisōs ñan mour eo ilañ. Kōj otemjej ro jerūtto ilo mour in Jetōb jān ilo ejja wāween in wōt, im eḷaññe ewōr iaan in ej mour ilo bar juon wāween, Anij enaaj kaalikkar men ñan koṃ. Innām jen wōnṃaanḷọk wōt, ekkar ñan katak ko jaar ḷoor iṃaantak ñan kiiō. Jen ke kwaḷọk ke ñan Genesis, ñan Revelation, kwōj aikuj jibadbak mejān kajjitōk eo. Hallelujah. Kaṃṃoolol Anij. Jete ej ṃōṇōṇō ñan juon katak ilo jibboñōn rainin? Ekwe katak eo kōjeañ ar jar kake iṃaantak in, im eñṇe ij ej ba, mour eṃṃan title eo. Bōro eṃṃan, kōṃṃan eṃṃan. Jeorḷọk an doon bōd, jeorḷọk aolep men otemjej kwaar eddo kaki. Kajiṃwe ad ettōr. Jutak likin rikaki rein jinen jemān. Meñe enana, meñe eddo, ak jen kōttōpar wōt mejān kajjitōk eo bwe kōjro en wiini. Amen. Jen leḷọk kabbokbok ñan Irooj. Ñe jemaroñ jouj im jutak im pād doon, jen leḷọk music bwe en wōnṃaanḷọk wōt im tōl kōj ilo juon iien ainikien eṃṃan. Ṃool Irooj. Hallelujah. Hallelujah Irooj. Juon ainikien eṃṃan ilo ad nōbar Anij, kabuñ ñan e. Kaṃṃoolol e kōn juon katak eṃṃan ilo jibboñōn rainin. Emaroñ bōk juon iien eḷap iṃaan. Kōnke Anij ekar katak eok ilo būruōd. Hallelujah. Eḷaññe kwaar dike im iar dike, kōjro en kōkāāl būruōn doon. Kōjro en jutak likin doon. Kōjro en kōṃṃan eṃṃan. Jerbal eṃṃan. Jibwe pein doon ilo jerbal in. Anij eo ear kāālōt eok ejjab armej. Eñin kōjeañ ej jutak kōn gospel eo an Anij. Ejjab bar kōn juon wūn. Kōjeañ ej jutak kōn naan in Anij. Hallelujah. Jen ad pād doon. Kōjro ej jino arro, kōkāāl būruōrro, kōjro ej jino arro, kōṃṃan eṃṃan, kōjro ej jino arro, bōro eṃṃan, kōjro ej jino arro, jilōñ doon, ippān doon ilo jerbal in. Kajoor wōt wōr enaaj waḷọk aolep men ko reṃṃan. Hallelujah. Hallelujah. Kaṃṃoolol eok. Hallelujah. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn music, kōmij kaṃṃoolol eok kōn jiier in nejim, kōmij kaṃṃoolol eok kōn tikōn rein aṃ, kōmij kaṃṃoolol eok kōn armej rein aṃ. Eḷaptata Irooj, media Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok kōn media. Ilowaan karuo naan kein aṃ. Ṃokta jān am naaj jepḷaak Irooj, kōmij jab kōṇaan pād, ak kōm kōṇaan lewōj men otemjej ñan eok ilo am naaj jepḷaak. Ṃool im ṃakūtkūt ko kōm naaj kōṃṃani ilo awa kein ṃaṃa Irooj, kōmij jepḷaak. Irooj bar juon alen ñan jar. Lewōj men otemjej ñan lukkuun bwe kwōn letok ñan kōm aelōñ. Irooj bar juon alen. Hallelujah. Koṃṃool. Ewōr jabdewōt jān tikōn in, jemed, ak opiij eo jān